Chapter 351, Awful Drops. บทที่351หยดอันยิ่งใหญ่ Level 2 of the dungeon also consisted of a vast grassland. ดันเจียนระดับ2ยังประกอบด้วยทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ This was the level where wild chickens and horned rabbits were the main prey. นี่คือระดับที่ไก่ป่าและกระต่ายมีเขาเป็นเหยื่อหลัก A lot of youngsters who aimed to be adventurers would hunt on this level. เยาวชนจำนวนมากที่มีเป้าหมายที่จะเป็นนักผจญภัยจะล่าในระดับนี้ For us, however, our targets were the dungeon pigs and cows on the lower floors, therefore we ignored level 2 and moved on to the teleporting circles. อย่างไรก็ตามสำหรับเราเป้าหมายของเราคือหมูและวัวในคุกใต้ดินที่อยู่ชั้นล่างดังนั้นเราจึงเพิกเฉยต่อระดับ2และไปยังวงกลมเทเลพอร์ต By the way, there were 4 magic circles here too. อย่างไรก็ตามมีวงกลมเวทมนต์ซิมอยู่ที่นี่ด้วย As before, the closest one was crowded, so we headed for the furthest one. เหมือนเดิมคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ย้อนเราก็เลยไปหนึ่งที่ไกลที่สุด When we reached that magic circle, there was already a line of people waiting to use it. เมื่อเราไปถึงวงกลมเวทมนต์นั้นมีคนต่อแถวรอที่จะใช้มันอยู่แล้ว I had fare with me, so we reached this circle pretty quickly. ฉันค่อนข้างยุติธรรมกับฉันเราจึงมาถึงวงเวียนนี้ค่อนข้างเร็ว However, it would probably have taken me hours to walk here. อย่างไรก็ตามฉันอาจต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเดินที่นี่ Most adventurers came to this dungeon for the meat drops and treat the dungeon challenge as a day trip. นักผจญภัยส่วนใหญ่มาที่ดันเจียนแห่งนี้เพื่อทานเนื้อและถือว่าความท้าทายในดันเจียนเป็นเหมือนการเดินทาง1 วัน The majority of the time was spent getting down to the more interesting hunting grounds, which was levels 6 to 8, skipping levels 3, 4, and 5, which had nothing really interesting to recommend it. เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการลงไปยัง Hunting Grounds ที่น่าสนใจกว่าซึ่งเป็นระดับ6 ถึง 8ข้ามระดับ3 ถึง 4 และ 5ซึ่งไม่มีอะไรน่าสนใจเลยที่จะแนะนำ Level 6 was where the dungeon pigs live, and in keeping with the demand for dungeon pork, we encounter plenty of adventurers on this floor. ชั้น 6 เป็นที่อยู่ของหมู่ดันเจียนและเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการหมู่ดันเจียนเราพบกับการผจญภัยมากมายบนชั้นนี้ So, those are dungeon pigs. They are quite big, นั่น aren't คือหมู they? คุกใต้ดินพวกมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม The so-called dungeon pigs looked like wild boars with their plump bodies covered in light brown hair and sharp tusks jutting out from their lower jaws. หมูคุกใต้ดินมีลักษณะเหมือนหมูป่ามีลำตัวอวบอ้วนปกคลุมด้วยขนสีน้ำตาลอ่อนและมีงาแหลมยื่นออกมาจากขากรรไกรช่าง Well, do you want to hunt some? ดี I asked. คุณต้องการล่าสัตว์บ้างไหม ฉันถาม Our targets are the higher species type from the lower floors. เป้าหมายของเราคือสายพันธุ์ที่สูงขึ้นจากชั้นล่าง We can take them out if they get in our way. เราสามารถพาพวกเขาออกไปได้หากพวกเขาขวางทางเรา Yeah, let's prioritize higher species type, their meat has to be much better. ใช้เรามาจัดลำดับความสำคัญของประเภทสปีชีส์ที่สูงกว่ากันเนื้อของพวกเขาจะต้องดีขึ้นมาก Sway is fine either way, but is the meat from these Mr. Piggies delicious? สแวกก็ดีเหมือนกันแต่เนื้อจากเคมฮอร์พิกิสเหล่านี้อร่อยไหม Right, I said. Let's go straight ahead. ใช่ฉันพูด We'll take them if ตรง convenient. ไปข้างหน้ากันเถิด เราจะพาไปถ้าสะดวก Bulmo. โอโม
On our way to the magic circle, we happened to encounter a drive of dungeon pigs. ระหว่างทางไปแมจิกสเคิลเราบังเอิญเจอฝูงหมูดันเจียน There was a bunch of them just nosing the ground right in front of us. Moo. มีฝูงพวกมันแค่จมูกก่อดินอยู่ตรงหน้าเราหมู Slash, slash, slash. เฉิน Boohee-eye. เฉินเฉิน Screams of dying dungeon pigs echoed through the meadow. หน้าจอกำลังจะตายหมูคุกใต้ดินสะท้อนผ่านทุ่งหญ้า Oh my. A powerful ที่มีประสิทธิภาพ and presumably very sharp whirlwind had materialized in front of Fur's paw and sliced the pigs in half. และสันนิษฐานว่าพายุหมุนที่แหลมคมมากได้ปรากฏ Is ขึ้น that ต่อหน้าอุ้งมือแรก Fur's และ wind หั่น magic? หมูออกเป็นสองส่วนคือว่าเวทลมแรก Umu, they were in the way. ไม่พวกเขาขวางทาง Please accept my apologies. There was really nothing I could do but quietly apologize and say, shall we pick up the meat? ฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆนอกจากขอโทษเงียบเบาๆแล้วพูดว่าเราไปเก็บเนื้อกันไหม Umu. The drive of 20 pigs had transformed into 20 packages of meat neatly wrapped in leaves. การขับหมู20ตัวกลายเป็นเนื้อ20ห่อที่ห่อด้วยใบไม้อย่างเรียบร้อย One unique feature about this dungeon was that all kills resulted in drop items. คุณลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของดันเจียนนี้คือการฆ่าทั้งหมดส่งผลให้มีอะไรเทมดรอ For Rosendel's meat dungeon, this meant nearly every kill would net you meat or something else. สำหรับดันเจียนเนื้อของโรเซนโดนี้หมายความว่าการฆ่าเกือบทุกครั้งจะทำให้คุณได้พบเรืออย่างอื่น Such as, เช่น hey, this one looks a little bit different. เฮ้อันนี้ดูแตกต่างกันเล็กน้อย The package looks a little flatter. แพ็กเกจดูเรียบๆไปหน่อย In fact, the leaf package nearly unraveled itself as I picked up the package and something more colorful and different than the usual solid lump of meat was revealed. อันที่จริงห่อที่เป็นใบไม้เกือบจะหลุดออกเองตอนที่ฉันหยิบออกขึ้นมาและมีบางอย่างที่ Hey มี look, สีสัน it's และ awful. แตกต่างจากเนื้อก้อน Wow, แข็ง we can ๆทั่ว make ไป hot ก็ pot ออก or มา stew with this. เฮ้ดูสิมันแย่มากว้าวเราสามารถทำหม้อไฟหรือสตูได้ด้วยสิ่งนี้ This is also delicious when grilled over a fire. นอกจากนี้ยังอร่อยเมื่อย่างบนกองไฟ Fair and Co. came over to investigate what made me so excited. เฟียและโคโลมาสอบสวนสิ่งที่ทำให้ฉันตื่นเต้นมาก Moo, what's that? มูอะไรเนี่ย It's awful. This is delicious, you มัน know. แย่มากอร่อยนะรู้อย่าง Delicious? Then Sway will eat it. อร่อยจากนั้นสเวย์จะกินมัน Aren't those internal organs? อวัยวะภายในไม่ใช่เหรอ Could it really be cooked deliciously? ปรุงได้อร่อยจริงหรือ Internal organs are not bad, but it's not good either. อวัยวะภายในไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ดีเช่นกัน I used to eat them, but now that I'm used to your cooking, I don't want to eat these things. ฉันเคยกินมันแต่ตอนนี้ฉันชินกับฝีมือคุณแล้วฉันไม่จะกินสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร Fufufu, internal organs could be really delicious, you know. อวัยวะภายในของฟูนั้นอร่อยจริง Fresh offal has no weird smells and is quite tasty. ๆสดชะมัดไม่มีกลิ่นแปลกอและค่อนข้างอร่อย Fair and Dora-chan were giving me skeptical looks. ความโกรธและดอเหินทำให้ฉันรู้สึกสงสัย Well, anyway, you'll understand the deliciousness of offal once I cook it. เอาล่ะคุณจะเข้าใจถึงความอร่อยของวอฟเฟิลเมื่อฉันทำมัน More importantly, 5. ที่สำคัญกว่านั้น This means we could also get offal from higher species too.
ซึ่งหมายความว่าเราอาจได้รับผลร้ายจากสายพันธุ์ที่สูงขึ้นด้วย We'll really lose out if we don't collect them. จะเสียจริงๆถ้าไม่เก็บ While I was daydreaming about various awful dishes and picking up the drops, I suddenly became aware of the noise around me. ขณะที่ฉันกำลังฝันกลางวันเกี่ยวกับอาหารอันน่าสยดสยองต่างๆและหยิบของที่หล่นอยู่นั้นจู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงรบกวนรอบๆตัวฉัน When I finally looked around, I saw several adventurers nearby. They were all looking at ในที่ us. สุดเมื่อฉันมองไปรอบๆฉันเห็นการผจญภัยมากมายในบริเวณใกล้เคียงพวกเขาทั้งหมดมองมาที่เรา Oi, he's a tamer. Whoa, เด็กชาย those เขา are เป็นผู้ quite ฝึกสอ rare. นพวกนี้หายากจริง Hey, I know him. He's that S-rank ๆ เอ๊ะ tamer. ฉันรู้จักเขา เขาคือผู้ฝึกสอนระดับ S-rank. I heard he cleared both Doran and Avering's dungeons. ฉันได้ยินมาว่าเขาเคลียร์ทั้งดอแอนและดันเจียนที่น่ากลัว Whoa, that's really amazing. ว้าวนั่นน่าทึ่งจริง Yeah, but if he keeps hunting like that, there will be no more prey for us. ๆ ใช่แต่ถ้าเขาออกล่าแบบนั้นต่อไปจะไม่มีการอธิษฐาน You're เพื่อ right. เราอีกต่อไป I mean, the Cool. monsters would respawn, but only the next day. ฉันหมายถึงสัตว์ประหลาดจะเกิดใหม่แต่จะเกิดขึ้นในวันถัดไปเท่านั้น Erg, the gazes from those adventurers were kind of painful. นกการจ้องมองจากการผจญภัยเหล่านั้นช่างเจ็บปวด But, they are right. Sorry. แต่พวกเขาพูดถูก ขอโทษ Our party were just too OP, there's no reason to deprive others when we could hunt better prey elsewhere. ปาร์ตี้ของเราก็หลอดเกินไปไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องกีดกันผู้อื่นในเมื่อเราล่าสัตว์ได้ดีกว่าอธิษฐานที่อื่น After gathering the last of our drops, I hopped onto Fur's back and we made our way to the magic circle and transferred to the 7th level. หลังจากรวบรวมหยดสุดท้ายของเราแล้วฉันก็กระโดดขึ้นไปบนขนกลับและเราเดินไปที่ Magic Circle และย้ายไปยังชั้นที่ 7 Naturally, there were also many adventurers on this floor filled with dungeon cows. แน่นอนว่ามีการผจญภัยมากมายบนชั้นนี้ซึ่งเต็มไปด้วยวัวในคุกใต้ดิน This time, we ignored everyone, and skirted around the adventurers and prey, heading straight for the magic circle to the 8th level. ครั้งนี้เราไม่สนใจทุกคนและวิ่งไปรอบๆนักผจญภัยและอธิษฐานมุ่งตรงไปยังวงเวทมนต์ไปยังชั้น Level ที่ 8 was also a vast grassland. 8ระดับ 8 ยังเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ By now, the number of adventurers had decreased a little. ถึงตอนนี้จำนวนนักผจญภัยลดลงเล็กน้อย Still, there were quite a lot of them, which was understandable since this was the level where both dungeon pigs and dungeon cows roamed. ถึงกระนั้นก็มีพวกมันค่อนข้างมากซึ่งเข้าใจได้เนื่องจากนี่เป็นระดับ Again, we ที่ทำอยู่ ignored ในคุก everyone ใต้ and ดิน headed straight for และ the วัว ninth ในคุกใต้ floor, ดินสัญ which จรไปมา contained, of all things, cockatrices. เป็นอีกครั้งที่เราไม่สนใจทุกคนและมุ่งตรงไปที่ชั้น 9 ซึ่งมีข้อคาทอนีซะอยู่เต็มไปหมด Aren't cockatrices rather ordinary? I began but then saw a wild-looking creature with a rooster's head, dragon legs and a serpent's tail. ข้อคาทริไม่ใช่แดชะธรรมดาเหรอฉันเริ่มแต่แล้วก็เห็นสิ่งมีชีวิตที่ดูร้ายมีหัวเป็นไก่ขาเป็นมังกรและหางเป็นงู Wait, I heard somewhere that cockatrices were basically two-legged dragons with a rooster's head. เดี๋ยวก่อนฉันได้ยินที่ไหนสักแห่งว่าข้อคาทรีซัดโดยพื้นฐานแล้วเป็นมังกร2 ขาที่มีหัวเป็นไก่ตัวผู้ I had only ever seen dead cockatrices and treated them like high-end chicken meat, but seeing them alive and chasing after adventurers. ฉันเคยเห็นข้อคาทรีซัดที่ตายแล้วและปฏิบัติกับพวกมันเหมือนเนื้อไก่ฉันดีแต่เห็นพวกมันมีชีวิตและวิ่งไล่ตามการผจญภัย It just occurred to me, cockatrices are C-rank monsters, right? มันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า
ข้อคาทรีซับเป็นสัตว์ประหลาดอันดับทะเลใช่ไหม Umu, they are weaklings. ละโมพวกเขาอ่อนแอ That's not what I was, anyway. I took a look around and saw there were not many adventurers around. นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันเป็นอยู่แล้วฉันมองไปรอบๆและเห็นว่ามีการผจญภัยไม่มากนัก I guess cockatrices were rather fierce. ฉันเดาว่าข้อคาทรีซับค่อนข้างดุร้าย Also, didn't Giannino-san say they only have one regular C-rank party here? นอกจากนี้จอห์นนี่โนแซนไม่ได้บอกว่าพวกเขามีปาร์ตี้จัดอันดับ4เพียงแห่งเดียวที่นี่เหรอ If that's the case, shall we catch a few? ถ้าอย่างนั้นเราจะจับสักตัวไหม Umu, their meat is not bad. โอโมเนื้อของพวกเขาไม่เลว Ufufu, they are good when fried. ก่อนทอดจะกรอบดี Fried food, fried food. อาหารทอดอาหารทอด Right, let's get a few. ได้เลยมารับกันสักหน่อย My familiars scattered in all directions. ที่คุ้นเคยของฉันกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทาง And in less than 10 minutes the vast grassland, และในเวลาไม่ถึง10 นาทีทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ which had been populated by dragon creatures with roosters' heads, were replaced by neat packages of meat. ซึ่งเคยถูกสัตว์มังกรมาอาศัยอยู่กับไก่ตัวผู้หัวถูกแทนที่ด้วยห่อเนื้อเรียบร้อย Stop, stop. That's enough. หยุด That's enough. พอแล้วพอแล้ว Moo, already. ย้ายแล้ว Yes, yes, stop it. ใช่หยุดนะ At this rate, it will take us longer to pick up the drops than to destroy the cockatrices. ในอัตรานี้เราจะใช้เวลานานขึ้นในการเก็บหยดมากกว่าที่จะทำลายข้อคาทรีซัก Anyway, it looked like there were about 30 meat drops on the floor. อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ามีเนื้อประมาณ30ชิ้นหล่นอยู่บนพื้น Ah, the eyes of those adventurers around me stings. สายตาของการผจญภัยรอบตัวฉันเหม็นไหม Alright, let's quickly pick up everything and go. เอาล่ะรีบเก็บของแล้วไปกันเลย Luckily, everyone cooperated and we soon collected the cockatrice meat and were heading towards the next magic circle. โชคดีที่ทุกคนให้ความร่วมมือและในไม่ช้าเราก็เก็บเนื้อข้อคาทรีได้และกำลังมุ่งหน้าไปยังวงเวทถัดไป Down we went to the 10th floor where the first of the higher dungeon species could be found. เราลงไปที่ชั้น10ซึ่งจะพบดันเจียนชนิดแรกในระดับสูง From here on, there were no other adventurers around. จากนี้ไปไม่มีการผจญภัยอื่นท This might as well be our private hunting grounds. ำนี่อาจเป็นพื้นที่ล่าสัตว์ส่วนตัวของเราด้วย Alright, let's get our hands on these infamous pigs first. เอาล่ะเรามาจัดการกับหมูที่น่าอับอายเหล่านี้กันก่อน Chapter 352, Limitations Exists, you know. บทที่352ข้อจำกัดมีอยู่คุณรู้ The 10th floor. ชั้นAs per the information collected, there were no other adventurers on this floor. 10ตามข้อมูลที่รวบรวมไม่มีการผจญภัยอื่นใดบนชั้นนี้ The higher species dungeon pigs, all of which looked huge even from a distance, were lying peacefully on the ground or chewing on grass. หมูในคุกใต้ดินสายพันธุ์ที่สูงกว่าซึ่งทุกตัวดูใหญ่โตแม้มองจากระยะไกลกำลังนอนอย่างสงบบนพื้นหรือเคี้ยวยา Everyone, there's no need to hold back here. ทุกคนไม่จำเป็นต้องอดกลั้นที่นี่ Umu,
it's a field of high-class meat. 3. Fair was staring at the dungeon pigs with glittering eyes. และโมมันเป็นสนามของชนชั้นสูงที่ปราศจากเนื้อสัตว์ยุติธรรมกำลังจ้องมองไปที่หมูในคุกใต้ดินด้วยดวงตาเป็นประกาย Hunting time. Delicious meat. เวลาล่าสัตว์เนื้ออร่อย Dorichan and Sway yelled out their battle cry, clearly filled with energy. ดอชันและสเวตตะโกนออกมาเสียงร้องต่อสู้ของพวกเขาเต็มไปด้วยพลังอย่างชัดเจน Alright, I shall collect the drop items, so I'll be counting on everyone to do the actual hunting. เอาล่ะฉันจะรวบรวมไอเทมที่ดักปาดังนั้นฉันจะคาดหวังให้ทุกคนออกล่าจริง With that, Fair, Sway and Dorichan all scattered in different directions. ด้วยการแกว่งไกวอย่างยุติธรรมในดูดาวเชิญทุกคนกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง Left alone in the middle of the field, I shaded my eyes and stared at the dungeon pigs. The normal dungeon pigs are already quite large. ทิ้งให้อยู่คนเดียวกลางทุ่งฉันหลบสายตาและจ้องไปที่หมูในคุกใต้ดินหมูดันเจี้ยนปกติมีขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว Higher species are said to be twice as large, but hearing about it and seeing them in the flesh are different matters altogether. ว่ากันว่าสายพันธุ์ที่สูงกว่านั้นมีขนาดใหญ่กว่า2 เท่าแต่การได้ยินเกี่ยวกับมันและการได้เห็นพวกมันในเนื้อหนังนั้นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง Pugiai. Buhiai. เปรูเกีย Bubuhiai. เกีย Well, it sure sounds like the hunt is going well. ดูเหมือนว่าการล่าจะเป็นไปได้ด้วยดี Pugi Thai. Buhiyi. เขาจะ Guess I should start collecting the meat. ฉันน่าจะเริ่มสะสมเนื้อได้แล้ว I went to where Fair had rushed towards at incredible speed. ฉันไปที่แต่พุ่งเข้าหาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ Wherever he went, his wind magic flew like a scythe through young bamboo, leaving nothing but rolling pieces of dungeon pork wrapped in leaves. ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเวทลมของเขาก็บินผ่านต้นไผ่หนุ่มไปเหมือนด้านข้างทิ้งไว้เพียงเศษหมูคุกใต้ดินห่อด้วยใบไม้ I picked up the meat chunks left in his wake and tossed them into my item box. ฉันหยิบชิ้นเนื้อที่เหลือติดมือเขาและโยนมันลงในกล่องไอเทมของฉัน Fair's technique was very simple. เทคนิคแรกนั้นง่ายมาก He just shook his forepaw and sent a claw slash at the droves of pigs. เขาเพียงแค่เขย่าอุ้งเท้าหน้าของเขาและส่งกรงเล็บฟันไปที่ฝูงหมู It was an overwhelmingly OP technique that left no survivor behind. มันเป็นเทคนิคอย่างท่วมท้นที่ไม่ทิ้งผู้รอดชีวิตไว้ข้างหลัง It was very difficult for me, the litter picker, the meat collector, to keep up with him. มันยากมากสำหรับฉันคนเก็บขยะฉันมาถึงคนเก็บเนื้อที่จะตามเขาทัน More than a few times, I looked up to see that Fair had already moved on to attack a different drove of pigs. มากกว่า 2-3 ครั้งที่ฉันเงยหน้าขึ้นเห็นว่าแต่ได้เดินหน้าโจมตีหมูกลุ่มอื่นแล้ว Also, I was moving away from our original spot. นอกจากนี้ฉันกำลังย้ายออกจากจุดเดิมของเรา Auguf. I don't care anymore, let's see how Dorichan and Sway are doing. ฉันไม่สนใจอีกต่อไปมาดูกันว่าดอเหินและสเวย์เป็นอย่างไร Maybe it would be less of a hassle to collect their meat drops. บางทีมันอาจจะยุ่งยากน้อยกว่าในการเก็บเนื้อของพวกเขา While Fair favored wind magic, Dorichan utilized ice magic. แม้ว่าดอกราชันจะใช้เวทมนต์น้ำแข็ง Specifically, he manifested ice spears in the air and stabbed them into large droves of dungeon pigs. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาแสดงออกน้ำแข็งในอากาศและแทงพวกมันเข้าไปในคุกใต้ดินขนาดใหญ่ Pugiai. Buhiai. ปักกี้ Buhi. เกีย Pierced by the ice spears, the dungeon pigs screamed their death knell and collapsed to the ground. หอกน้ำแข็งผลิตโดยหอกน้ำแข็งหมุนในคุกใต้ดินกรีดร้องคำตายและสุดตัวลงกับพื้น Looks like Dorichan is doing quite well.
ดูเหมือนโดราจังจะทำได้ดีทีเดียว Of course. It's me we're talking about. แน่นอน ฉันเองที่เรากำลังพูดถึง Mwahaha. Let's get more and more meat. ว้าวเข้าเนื้อกันมากขึ้น Dora-chan laughed crazily before zooming off to the next group of pigs. ดอราชันหัวเราะอย่างบ้าคลั่งก่อนจะซูมไปที่หมู่กลุ่มถัดไป I collected the packages of meat left behind by Dora-chan. ฉันรวบรวมห่อของเนื้อสัตว์ที่โดราชันทิ้งไว้ Oh, nice, we have another packet of offal. โอ้ดีเรามีอีกห่อที่น่ากลัว Sway was also enthusiastically hunting a drove of dungeon pigs, taking them down with her acid bullets. สเวย์ยังออกล่าหมูในคุกใต้ดินอย่างกระตือรือร้นจัดการพวกมันด้วยกระสุนกรดของเธอ Incredible, Sway. I called out. พลิ้วไหวอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันโทรออก Ehe, is Sway amazing? เขาแกว่งไปมาอย่างน่าอัศจรรย์ Sway will hunt lots and lots. Sway won't lose to Uncle Fair or Dora-chan. สเวย์จะล่าจำนวนมากและจำนวนมากสเวย์จะไม่แพ้ลุงแต่หรือดอเหิน I see. Sway will hunt more now. สเวย์จะล่ามากขึ้นในขณะนี้ Alright, and be careful out there. Okay. เอาล่ะและระวังที่นั่น ตกลง As Sway bounced away, I looked at the meat drops scattered around like so much rubbish. ขณะที่สเวย์กระโดดนอนออกไปฉันมองดูเนื้อหล่นกระจายไปทั่วราวกับขยะมากมาย Ha. I'm grateful to have all this meat, but just how many pigs do they plan to hunt? ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีเนื้อทั้งหมดนี้ แต่พวกเขาวางแผนที่จะล่าหมูกี่ตัว 1 hour later. Crack. 1 ชั่วโมงต่อมา Auk. My back. I had been bending down and picking up meat so much that my back felt like it was killing me. ฉันก้มลงหยิบเนื้อมากจนหลังรู้สึกเหมือนกำลังจะฆ่าฉัน Wait, I'm pretty sure I picked up all the meat drops here, so why? เดี๋ยวก่อนฉันค่อนข้างแน่ใจว่าฉันเก็บเศษเนื้อทั้งหมดที่นี่แล้วทำไม Seriously, it's like I turned around and more meat packages were rolling across the grassy plains. Just what is going on? เอาจริงๆนะเหมือนฉันหันไปรอเบาๆแล้วห่อเนื้อก็กลิ้งไปทั่วทุ่งหญ้า เกิดอะไรขึ้น Buhiai. Stab. เฮีย Well, I guess pigs are mobile creatures after all. ฉันได้ว่าหมูเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้ Oi, pick these up, I'm going over there now. เด็กชายหยิบมันขึ้นมาฉันจะไปที่นั่นตอนนี้ Fair. Stop it, I have already collected Yuditam. over 3 digits worth of meat chunks. หยุดนะฉันสะสมชิ้นเนื้อมูลค่าเกิน3 หลักได้แล้ว So. There are lots more. ดังนั้น So. มีอีก So. มากมาย Giannino-san Dang only nan. wanted 10 sets of higher species nan. dungeon pork and beef. จานิโนแซนต้องการเพียง10 ชุดของดันเจียนสายพันธุ์ที่สูงขึ้น เนื้อหมูและ We เนื้อ have วัว collected 10 times more than the initial order. เราได้รวบรวมมากกว่า10 เท่าของคำสั่งซื้อเริ่มต้น Moo, you said there's no need to hold back since there are no other adventurers here. ย้ายคุณกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องรอช้าเพราะที่นี่ไม่มีนักผจญภัยคนอื่น No, wait, there should be limits dash. ไม่เดี๋ยวก่อนควรมีขีดจำกัด Yes, the monsters here are limited. ใช่มอนสเตอร์ที่นี่มีจำนวนจำกัด More would only respawn the next day. มองจะตอบกลับในวันถัดไปเท่านั้น I shall clean them up properly. ฉันจะทำความสะอาดพวกเขาอย่างถูกต้อง No, wait, that's not what I meant. ไม่เดี๋ยวก่อนนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง Woohoo. Let's turn everything into meat ยู chunks. ฮูเปลี่ยนทุกอย่างเป็นชิ้นเนื้อกันเถอะ Meat chunks,
meat chunks. ก้อนเนื้อ I think. I blacked out a little. ฉันคิดว่า ฉันสลบไปเล็กน้อย Because the next thing I knew, Fair, Sway and Dorichan came up with satisfied faces to say, "It's done." เพราะสิ่งต่อไปที่ฉันรู้แต่สเวลและดอเรอร์ฉันก็พูดด้วยใบหน้าที่พึงพอใจ มันจบแล้ว We cleaned out the whole place, woohoo. เราทำความสะอาดสถานที่ทั้งหมดยูฮู Sway turned piggies into meat chunks. สเวเปลี่ยนหมูเป็นชิ้นเนื้อ My entire body felt as stiff as a creaky doll as I slowly turned to face them. ร่างกายของฉันรู้สึกแข็งทื่อราวกับตุ๊กตาส่งเสียงดังเอียดอัดขณะที่ฉันค่อยๆหันไปเผชิญหน้ากับพวกเขา What do you mean by, "it's done"? Iคุณหมายถึงอะไรโดยทำเสร็จแล้ว ฉันเคย was sorry the moment the question left my mouth. เราเสียใจที่คำถามหลุดออกจากปากของฉัน We're done cleaning up this place. Fair looked very smug as my other two familiars cheered in the background. เราทำความสะอาดที่นี่เสร็จแล้วแต่ดูพอใจมากเพราะคนคุ้นเคยอีก2 คนของฉันส่งเสียงเชียร์อยู่เบื้องหลัง We got every last one of those dungeon pigs, xt. เราได้ทุกตัวสุดท้ายของหมูดันเจียน XT Meat. Meat. พบ Meat. ปะ I turned around and, indeed, as far as the eye could see, there was not a single living animal roaming the grassland. ฉันหันไปรอบบและเท่าที่ตาเห็นไม่มีสัตว์มีชีวิตสักตัวเดียวเดินเตร่อยู่ในทุ่งหญ้า Only neat packages of meat dotted the grassy plains. ต้องการเพียงห่อเนื้อกระจายอยู่ตามทุ่งหญ้า You guys, this is too much. พวกคุณนี่มันมากเกินไปแล้ว Phew, we've finally collected everything. Ugh, that was horrible. น้อยในที่สุดเราก็รวบรวมทุกอย่าง โอ้มันแย่มาก Well, Master did say we don't have to hold back. อาจารย์บอกว่าเราไม่ต้องบอดกลั้น Yeah. Yeah. That's what you Say. said. We got Say. lots and lots of meat. นั่นคือสิ่งที่คุณพูด เรามีเนื้อมากมาย No, I mean, sure I did say that, but there's still something called a limit, you know. ไม่ฉันหมายความว่าแน่นอนฉันพูดไปแล้ว แต่ก็ยังมีบางอย่างที่เรียกว่าขีดจำกัดคุณรู้ไหม ดี Don't you think it's overkill to take out every single dungeon pig on this floor? คุณไม่คิดว่ามันเกินความจำเป็นที่จะกำจัดหมูดันเจียนทุกตัวบนชั้นนี้เหรอ In the end, I sent my familiars out to collect the meat drops with magic bags. ในที่สุดฉันก็ส่งคนคุ้นเคยออกไปเก็บเนื้อหยดด้วยถุงวิเศษ With everyone's help, we collected nearly 400 drops on this floor alone. ด้วยความช่วยเหลือจากทุกคนเราเก็บได้เกือบ400หยดบนชั้นนี้เพียงลำพัง In fact, the time spent collecting drop items was longer than actual hunting. ในความเป็นจริงเวลาที่ใช้ในการรวบรวมไอเทมที่ดร.ปันนั้นนานกว่าการออกล่าจริง It would be a waste to leave the meat behind. การทิ้งเนื้อสัตว์ไว้ข้างหลังจะเป็นการเสียเปล่า But let's keep things moderate on the 11th floor, please. แต่ขอเก็บข้าวของไว้ที่ชั้น11ก็พอ If you want more, we can always return to this dungeon later. หากต้องการมากกว่านี้เราสามารถกลับมาที่ดันเจียนนี้ได้ในภายหลัง We've just arrived yesterday, you know. Also, I've already paid 1 week's worth of rent for the house. เราเพิ่งไปมาเมื่อวานรู้ยังนอกจากนี้ฉันได้จ่ายค่าเช่าบ้านไปแล้ว1 สัปดาห์ Moo, I guess. ย้ายฉันเดา My other familiars made some grumbling noises, but at least it was agreeable grumbling noises. เพื่อนคุ้นเคยคนอื่นๆของฉันทำเสียงบ่นบ้างแต่อย่างน้อยมันก็เป็นเสียงบ่นที่น่าพอใจ Right, shall we head to the 11th floor? Wait, ขวาเรา food จะไป first. ที่ชั้น11กันดีไหมรออาหารก่อน Yeah.
Picking up those meat drops was hard ใช่ work. การเก็บเศษเนื้อเหล่านั้นเป็นงานหนัก Sway is hungry too. ซอเวย์ก็หิวเหมือนกัน Well, we did have a rather early breakfast today. วันนี้เราทานอาหารเช้าค่อนข้างเร็ว I'm sure my familiars are eager to go hunting again, so lunch should be something that doesn't take up too much time. ฉันแน่ใจว่าพวกพ้องของฉันอยากออกล่าอีกครั้งดังนั้นมื้อกลางวันจึงควรเป็นมื้อที่ไม่กินเวลามากเกินไป I'd like to cook the offal, but that's going to take time to prepare. ฉันต้องการทำอาหารที่น่ากลัวแต่นั่นต้องใช้เวลาในการเตรียม Let's see, when it comes to quick and easy, a pre-cooked side dish on rice. มาดูกันว่าเครื่องเคียงกับข้าวที่ง่ายและรวดเร็วแต่ปรุงสุกแล้วมีอะไรบ้าง No, since we have collected all this meat, let's try cooking them. ไม่เนื่องจากเราได้รวบรวมเนื้อทั้งหมดนี้แล้วเรามาลองทำอาหารกันเถิด I took out a piece of the leaf-wrapped meat and spread it out on the earth table. ฉันหยิบเนื้อห่อใบไม้ออกมาชิ้นหนึ่งแล้วเกลี่ยลงบนโต๊ะดิน It looked like some sort of belly meat with alternate lean and fat meat. มันดูเหมือนเนื้อส่วนท้องที่มีเนื้อไม่ติดมันและไขมันสลับกัน It looked really delicious. มันดูน่าอร่อยจริง Anyway, I finally have some time to check the drops we collected here. ๆ อย่างไรก็ตามในที่สุดฉันก็มีเวลาตรวจสอบหยดที่เรารวบรวมได้ที่นี่ The offal packet contained guts of all kinds, whereas the meat chunks could be either 10, พอที่น่ากลัวมีเครื่องในทุกชนิดในขณะที่ชิ้นเนื้ออาจมีทั้ง10 ชิ้น shoulder, Boston pork butt, actually the area from the neck to back, loin, tenderloin, belly or thigh meat. ลายหมูบัสตันจริงๆแล้วคือเนื้อส่วนสันคอถึงหลังเนื้อสันในเนื้อสันในเนื้อส่วนท้องหรือเนื้อน่อง As expected of a dungeon that specializes in meat drops. ตามที่คาดไว้สำหรับดันเจียนที่เชี่ยวชาญในการรอบเนื้อ Let's see, for a quick stir fry, it's best to go with belly meat. มาดูกันสำหรับการผัดอย่างรวดเร็วควรใช้เนื้อส่วนท้อง I'm going for the quick, high stamina stir fry to recover the energy spent stooping and collecting all those meat drops. ฉันจะไปผัดความอดทนสูงอย่างรวดเร็วเพื่อฟื้นฟูพลังงานที่ใช้ในการก้มลงและรวบรวมหยดเนื้อเหล่านั้นทั้งหมด When it comes to a stamina stir fry, kimchi pork stir fry would be the best. เมื่อพูดถึงผัดเกวีหน้าหมูผัดกิมจิน่าจะดีที่สุด The probiotics from the kimchi would help the body recover too, and there's no need to add other seasonings. โปรไบโอติกก็จากกิมจิจะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวด้วยและไม่จำเป็นต้องปรุงรสอื่นเพิ่ม I quickly opened up, net super, and bought the essential Chinese cabbage kimchi, onions, a packet of green onions, ฉันรีบเปิด garlic, เน็ตซูเปอร์และซื้อผักกาดขาว กิมจิหัวหอมพอของต้นหอมกระเทียม sesame oil and, let's get some hot spring eggs too. น้ำมันงาและคอไข่ออนเซนด้วย A kimchi pork stir-fried on topped with hot spring eggs sounds heavenly. หมูกิมจิผัดกับไข่น้ำผู้ร้อนฟังดูสวรรค์ First, finely slice the dungeon pork belly and marinate it with sake, salt and pepper. ขั้นแรกสุดท้ายหั่นหมู3 ชั้นและหมักด้วยสาเกเกลือและพริกไทย Next, crush the garlic, slice the onions and finely chop the green onions. จากนั้นบดกระเทียมฝานหัวหอมและสับหัวหอมให้ละเอียด The kimchi came in fairly large pieces, so I cut those into bite-sized pieces too. กิมจิมาเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่ดังนั้นฉันจึงหั่นเป็นชิ้นพอดีคำด้วย Now, all I have to do was fire up the pan and get started on my stir-fry. ตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องทำคือตั้งกระทะให้ร้อนและเริ่มผัด Once the pan was hot, I splashed a swirl of sesame oil into the pan and threw in the garlic, letting it become fragrant before adding the seasoned dungeon pork slices.
พอกระทะร้อนก็สาดน้ำมันงาใส่กระทะแล้วเจียวกระเทียมให้หอมก่อนใส่มูสไลปรุงรสตามลงไป Once the meat changed color, I added the sliced onions and kimchi, frying everything until well blended. เมื่อเนื้อเปลี่ยนสีแล้วฉันใส่หัวหอมหั่นและกิมจิไปผัดทุกอย่างจนเข้ากันดี No special seasoning was needed at this point, but adding mayonnaise and mensuyu will result in a richer flavor. ในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปรุงรสพิเศษแต่การเพิ่มมายองเนสและมันโซจะทำให้ได้รสชาติที่เข้มข้นยิ่งขึ้น The mayonnaise would also reduce the spiciness of the kimchi. That way, Sway could enjoy the stir-fry too. มายองเนสจะไปลดความเผ็ดของกิมจิด้วยวิธีนี้สเวย์สามารถเพลิดเพลินไปกับการผัดได้เช่นกัน I ladled the stir-fried pork and kimchi onto bowls of rice. ฉันตักหมูผัดกับกิมจิใส่ชามข้าว Right, now for the final touch. ตอนนี้สำหรับสัมผัสสุดท้าย The final touch was a hot spring egg cracked right on top of the kimchi pork bowl, followed by a sprinkle of chopped green onions. สัมผัสสุดท้ายคือไข่น้ำพุร้อนแตกบนชามหมูกิมจิตามด้วยต้นหอมสับ Nice, it's all done. Fair, Doricha ดีมากเสร็ dat. จแล้วแต่โดราชาดาน The sight of their drooling faces stopped the rest of my words. สายตาที่หยาดเยิ้มของพวกเขาหยุดคำพูดที่เหลือข Ahem, องฉัน here you go. I placed the Ahem, food in alright. front of everyone and grabbed the opportunity to stuff my face while they were busy eating. ฉันวางอาหารไว้ตรงหน้าทุกคนและฉวยโอกาสตบหน้าฉันในขณะที่พวกเขากำลังง่วนอยู่กับการกิน Moo, this meat is spicy and, a bit peculiar. เนื้อย่างนี้เผ็ดและอึ่งแปลกไปหน่อย It's also oddly addictive. นอกจากนี้ยังเสพติดได้อย่างประหลาด Yep. Yep. Spicy Hey. and delish. ใช่เผ็ดและอร่อย It's spicy, but Sway can still take it. A little spicy เผ็ด is แต่สอง yummy. เวย์ยังกินได้เผ็ดนิดหน่อยก็อร่อย I did wonder what everyone would think of kimchi's spicy, sour taste, but it looked like it was quite well received. Fufu. ฉันสงสัยว่าทุกคนจะคิดอย่างไรกับกิมจิเรเปริวเผ็ดแต่ดูเหมือนว่าจะได้รับการตอบรับค่อนข้างดีสำหรับ Fufu, the flavor of the higher species dungeon pork doesn't lose to kimchi's spiciness. ฟูรสชาติของหมูดันเจียนสายพันธุ์สูงกว่าไม่แพ้ความเผ็ดของกิมจิ Anyway, with the addition of mayonnaise, the spiciness level had been mellowed to a nice and gentle flavor. อย่างไรก็ตามเมื่อใส่มายองเนสลงไประดับความเผ็ดก็กลมกล่อมจนได้รสชาติที่นุ่มนวล Oi, seconds. Me too. เด็กชายวินาที Sway too. ฉันด้วย Yes, yes, Subway wait a song. minute. After we ใช่ all รอสักครู่ ate our Lanjak fill, hirap tukon. we head for the 11th floor. ทุกคนกินอิ่มของเรามุ่งหน้าไปที่ชั้น Wait 11 for us, higher species dungeon cows. รอเราวัวดันเจียนสายพันธุ์ที่สูงขึ้น Chapter 353, Those guys just won't listen. บทที่353คนพวกนั้นไม่ฟัง The 11th floor. ชั้น11 Higher species dungeon cows dotted the tranquil plains. วัวในคุกใต้ดินสายพันธุ์สูงกว่ากระจายอยู่ตามระนาบอันเงียบสงบ Their black glossy bodies make them look like regular Japanese cows, but their sizes were at least twice as large as a normal ranch cow. พวกมันมีสีดำตัวมันเงาทำให้พวกมันดูเหมือนวัวญี่ปุ่นทั่วไปแต่ขนาดของพวกมันใหญ่กว่าวัวฟาร์มทั่วไปอย่างน้อย2 เท่า They were bigger than the dungeon cows we encountered earlier, but not by much. พวกมันใหญ่กว่าวัวคุกใต้ดินที่เราพบก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่มากนัก However, their horns were twice as long.
อย่างไรก็ตามเขาของพวกมันยาวเป็น2 เท่า I thought the dungeon pigs on the 10th floor were huge, but these cows are humongous. To be fair, regular dungeon cows were already quite big. ฉันคิดว่าหมูในคุกใต้ดินบนชั้น10นั้นตัวใหญ่แต่วัวพวกนี้ตัวใหญ่มากพูดตามตรงวัวคุกใต้ดินทั่วไปค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว Omo, who knows how much meat we could get out of one kill, but it's fine since there are a lot of them. โอโมใครจะรู้ว่าเราได้เนื้อเท่าไหร่จากการฆ่า1 ครั้งแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันมีเยอะ Fair padded forward, his eyes glittering. บอลหนักไปข้างหน้าดวงตาของเขาเป็นประกาย It's meat. Time to gather the meat. มันคือเนื้อได้เวลาเก็บเนื้อ Delicious meat, delicious meat. เนื้ออร่อยเนื้ออร่อย Ah, everyone, please remember to be moderate and. ทุกคนโปรดอย่าลืมที่จะปานกลางและ I took the magic bag from my item box and hung it around Fur's neck. ฉันหยิบถุงวิเศษจากกล่องไอทมของฉันแล้วห้อยไว้ที่คอของเขา After hunting to a certain extent, please gather the meat and put them here. หลังจากล่าสัตว์ได้ในระดับหนึ่งแล้วโปรดรวบรวมเนื้อและนำมาไว้ที่นี่ You can also bring me the meat if you're nearby. คุณสามารถนำเนื้อมาให้ฉันได้ถ้าคุณอยู่ใกล้ Fair and Co made some sounds of agreement, but I have no idea whether they were really listening to me. ๆแต่แลนโคทำเสียงเห็นด้วยแต่ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาฟังฉันจริงๆหรือไม่ Yash. Dora, Sway, let's go. Meat. ดอร่าซอเวย์ไปกันเถอะ Meat. Everyone scattered. พบปะ พบปะ ทุก Moderation. คนกระจัดกระจาย Moderation. การดูแล การดูแล I shouted as they ran off in 3 different directions. ฉันตะโกนขณะที่พวกเขาวิ่งหนีไป3 ทิศทาง I never should have trusted them. ฉันไม่ควรไว้ใจพวกเขา The grassland in front of me was flattened by leaf-wrapped meat chunks. ทุ่งหญ้าข้างหน้าฉันราบเรียบด้วยเศษเนื้อห่อใบไม้ Knew they were too stupid to get out of the way, so I accidentally killed them. รู้ว่าพวกมันโง่เกินกว่าจะหลีกทางดังนั้นจึงฆ่าพวกมันโดยไม่ตั้งใจ What is this ridiculous excuse? ข้อแก้ตัวไร้สาระนี้คืออะไร Oh, my, they looked so delicious that I ended up forgetting about the promise. Ha ha ha. โอ้มันดูน่าอร่อยจนฉันลืมคำสัญญาไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า What do you mean, ha ha ha? Mr. Cow คุณหมาย looks ความ yummy. ว่า Sway อย่างไร caught a lot. ฮ่าฮ่าฮ่า Ah, Sway tan. เอ็มออกเขาน่ากินจังหนังนิ่มจับมากๆกำลังแกว่งไปมา10 In the end, they took down every single cow on this floor. ในที่สุดพวกเขาก็จัดการวัวทุกตัวบนพื้นนี้ Ha. It's not like I can do anything about Ha. that. ไม่ใช่ว่าฉันจะทำอะไรกับมันได้ Anyway, it was a good idea to give Fair the magic bag. อย่างไรก็ตามมันเป็นความคิดที่ดีที่จะให้เวทมนต์กลับมาอย่างยุติธรรม At least, we don't have to go too far to look for the meat drops. อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปไกลเกินไปเพื่อมองหาหยดเนื้อ It took us a lot less time to collect everything this time around. เราใช้เวลาน้อยลงมากในการรวบรวมทุกอย่างในครั้งนี้ Speaking of which, the number of meat chunks collected also reached 3 digits on this floor. เมื่อพูดถึงจำนวนชิ้นเนื้อที่เก็บได้ถึง3 หลักในชั้นนี้ I guess, since you've all hunted down everything here, we should go to the 12th floor now. ฉันเดาว่าในเมื่อพวกคุณตามล่าทุกอย่างที่นี่แล้วเราควรไปที่ชั้น12กันตอนนี้ I sighed. Ah, but keep it moderate, ฉันพอ you หายใจ 3.
แต่ให้มันปานกลางคูณ3 Bulmo, annoying. I know โฮโร already. น่ารำคาญ Sway ฉัน knows. รู้แล้ว จมูกโด่ง Knowing and doing are two different things, though. การรู้และการทำนั้นเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน Finally, we're on the 12th floor of Rosendahl's meat dungeon. ในที่สุดเราก็มาถึงชั้น 12 ของโรเซนเดอร์สมีดันเจน The place where the higher species of dungeon pigs and cows could be found. สถานที่ที่สามารถพบหมูและวัวในคุกใต้ดินสายพันธุ์ที่สูงขึ้นได้ Wait, among the huge cows and pigs, there were some that towered above the rest. น้ำหนักของวัวและสุกรตัวใหญ่มีบางส่วนที่สูงตระหง่านเหนือส่วนที่เหลือ Powerful tusks jutted out of the pig's lower jaws, and the horns that loomed over the cows' heads were even thicker and more dangerous looking. งาอันทรงพลังพุ่งออกมาจากขากรรไกรกล้างของหมูและเขาที่โผล่อยู่เหนือหัววัวนั้นหนาขึ้นและดูอันตรายมากขึ้น Are those the special individuals? คนเหล่านั้นเป็นคนพิเศษหรือไม่ Looks like it. เกือบจะดูเหมือน Looks like they are going to get cheeky. ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหน้าด้าน Get cheeky. หน้าด้านขึ้น While I was wondering what Fair was talking about, all the hulkingly huge special individuals suddenly stared in our direction. ในขณะที่ฉันกำลังสงสัยว่าความกลัวกำลังพูดถึงอะไรบุคคลพิเศษที่ใหญ่โตมโบราณทั้งหมดก็จ้องมาทางเรา Gay. The special individuals lowered Gay. their heads and pawed the ground. บุคคลพิเศษก้มศีรษะลงกับพื้น Fair. Suddenly, they all roared and charged forward. ทันใดนั้นพวกมันทั้งหมดคำรามและพุ่งไปข้างหน้า Bulmo. Puji thai. สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม Thump. ไทย Thump. Thump. นิ้วหัวแม่มือ This is bad. สนุก They are coming this way. สนุก นี้ไม่ดี พวกเขากำลังมาทางนี้ Moreover, the other cows and pigs were also thumping in our direction, as though pulled in by these special individuals. ยิ่งกว่านั้นวัวและหมูตัวอื่นๆก็พุ่งเข้ามาหาเราเช่นกัน This is ราวกับ bad. ถูก This ดึง is ด้วยคน bad. พิเศษ This เหล่า is นี้ bad. นี้ไม่ดีนี้ไม่ดีนี้ไม่ดี I was nearly sick with fear. ฉันเกือบจะป่วยด้วยความกลัว Enough with your quivering. These losers are พอ no แล้วกับ match การ for สั่นของ us. คุณ ผู้แพ้เหล่านี้ไม่เหมาะกับเรา Dora, sway. Let's go. ดอร่าแกว่งไปแกว่งมา ไปกันเถิด Ha. I'm gonna turn all these weaklings Ha. into meat. ฉันจะเปลี่ยนพวกอ่อนแอเหล่านี้ให้กลายเป็นเนื้อ Meat. Meat. ฉัน Sway will harvest lots of พบ meat. ปะสเวย์จะเก็บเกี่ยวเนื้อจำนวนมาก What happened next was, well. It was a เกิดอะไร massacre. ขึ้นต่อไปก็ดี มันเป็นการสังหารหมู่ Lightning struck the monsters like an AoE power move on steroids. สายฟ้าฟาดใส่สัตว์ประหลาดราวกับพลังเนโออีที่เคลื่อนไหวบนสเตียรอยด์ Wind scythes mowed through the grassland, taking down the monsters as though they were nothing more substantial than tall grasses. กระแสลมถาโถมผ่านทุ่งหญ้ากำจัดสัตว์ประหลาดราวกับว่าพวกมันไม่มีอะไรมากไปกว่าหญ้าสูง A fire-wreathed Dorichan zoomed through the cows and pigs, leaving flaming holes. ดอกราชามีไฟเป็นพวงพุ่งผ่านวัวและหมูทิ้งหลุมไฟไว้ The heads of the monsters were pierced through by acid bullets and ice pillars. หัวของสัตว์ประหลาดถูกเจาะทะลุด้วยกระสุนกรดและเสาน้ำแข็ง Yes, it was a terrible massacre.
ใช่มันเป็นการสังหารหมู่ที่น่าสยดสยอง A one-sided smackdown that caused these hulking monsters to scream, turn tail and run away. การฟาดฟันเข้าใส่ฝ่ายเหนือหนึ่งที่ทำให้สัตว์ประหลาดอุ้ยอ้ายเหล่านี้กรีดร้องหันหางและวิ่งหนีไป Their tails between their legs. หางอยู่ระหว่างขา This is so unfair that I honestly feel bad for them. 10 minutes มัน later. ไม่ยุติธรรมเลยที่ฉันรู้สึกแย่แทนพวกเขา10 นาทีต่อมา Yeah. That's the last one. ใช่ Oria. นั่นคืออันสุดท้ายโอเรีย Dorichan flew after the last of the special individual dungeon cow and flew right through it. ดอราชานบินตามบัวดันเจียนพิเศษตัวสุดท้ายและบินผ่านมันไป Like, literally. Bomo. ชอบอย่างแท้จริงโดโม The huge body collapsed and a short while later, the corpse disappeared, leaving a large chunk of meat behind. ร่างใหญ่สุดตัวลงในเวลาไม่นานต่อมาศพก็หายไปทิ้งเนื้อก้อนใหญ่ไว้เบื้องหลัง There was absolute silence after that. หลังจากนั้นก็เงียบสนิท The large horde of dungeon pigs and cows had been thoroughly wiped out. ฝูงหมูและวัวในคุกใต้ดินฝูงใหญ่ถูกกวาดล้างจนหมดเกลี้ยง Hey, fair. Moo, you said to Okay. keep it moderate, ยุติธรรม but it can't be helped. ย้ายที่คุณบอกว่าให้อยู่ในระดับปานกลางแต่ก็ช่วยไม่ได้ Yeah, they attacked us first. ใช่พวกเขาโจมตีเราก่อน Master, we have plenty of meat. ท่านอาจารย์เรามีเนื้อมากมาย Ha. I guess it really can't be helped. ฮะฉันคิดว่ามันช่วยไม่ได้จริง They did attack us first. Well, it would be a waste to leave all the meat here, so let's collect them together. ๆพวกเขาโจมตีเราก่อนจะเป็นการเสียเปล่าที่จะทิ้งเนื้อทั้งหมดไว้ที่นี่ดังนั้นเรามารวบรวมพวกมันกันเถิด Needless to say, it took us a lot longer than 10 minutes to finish collecting the meat. ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าต้องใช้เวลานานกว่า I 10 flopped นา to the ทีใน floor, การเก็บเนื้อให้เสร็จ exhausted. ฉันล้มลงกับพื้นอย่างหมดแรง Ah, it's finally over. ในที่สุดก็จบลงแล้ว Goodness, my master is too soft, for his face loomed over me mockingly. ความดีนายของฉันอ่อนโยนเกินไปเพราะใบหน้าของเขามองมาที่ฉันอย่างเย้ยหยัน Shut up, it's hard work picking up all these drops. หุบปากการทำงานอย่างหนักในการเก็บหยดเหล่านี้ทั้งหมด I nearly threw out my waist picking up all these things. ฉันแทบจะกระดกเอวหยิบของพวกนี้ออกมาแทบไม่ทัน Humph, that is why I say you're soft. ขึ้นนั่นคือเหตุผลที่ฉันบอกว่า Whatever, คุณนุ่มนวล get up. I'm hungry. อะไรก็ตามลุกขึ้น ฉันหิว Oh. I'm hungry too. โอ้ Sway wants dinner too. ฉันหิวด้วยสเวต้องการอาหารค่ำด้วย Ah, yes, yes, let's go. I wanted nothing more than to stay on the ground all splayed out on the soft grass, but, anyway, I manfully rolled to my feet and we made our way out of the dungeon. ใช่ไปกันฉันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการอยู่บนพื้นดินทุกคนนอนแผ่บนพื้นหญ้านุ่มๆแต่ยังไงก็ตามฉันกลิ้งอย่างแมนๆแล้วเราก็ออกจากคุกใต้ดิน By the time we stepped out of the dungeon, it was completely dark. เมื่อเราก้าวออกจากคุกใต้ดินก็มืดสนิท Looks like a lot of time had passed. ดูเหมือนเวลาผ่านไปนานมาก Anyway, since we're officially on a mission, I thought we should stop by the Adventurers Guild despite the late hours. อย่างไรก็ตามเนื่องจากเรากำลังปฏิบัติภารกิจอย่างเป็นทางการฉันคิดว่าเราควรหยุดที่กีฬานักผจญภัยแม้ว่าจะเป็นเวลาดึกแล้วก็ตาม It turned out to be a good decision. มันกลายเป็นการตัดสินใจที่ดี The moment we got there, Giannino-san suddenly came out to meet us.
ทันทีที่เราไปถึงจอห์นนี่โนแซนก็ออกมาพบเราทันที Ooh, you're back. Ahem, how was โอ้ the คุณกลับมา challenge? แล้วแฮ่มองความท้าทายเป็นอย่างไร We made it to the 12th floor, I said. เรามาถึงชั้น12แล้วฉันพูด Said. Oh, said พูด Giannino-san ว่า with some careful excitement. โอ้จอห์นนี่โนแซนพูดด้วยความตื่นเต้นอย่างระมัดระวัง And the request? และคำขอ It was for 10 portions of meat from higher species of dungeon pigs and cows, right? มันเป็นเนื้อ10 ส่วนจากหมูและวัวในคุกใต้ดินสายพันธุ์สูงกว่าใช่ไหม Ahem, but, would it be alright for the guild to take more? แฮ่มองแต่มันจะโอเคไหมถ้ากินนั่นจะเอามากกว่านี้ Oh. Oh. Of course, Oh. of course. We'd be Oh. happy to. แน่นอนอยู่ Top แล้ว class meat is always เรายิน welcome. ดีที่จะยินดีต้อนรับเนื้อชั้นยอดเสมอ How about 360 gold for 15 portions of each type of meat? แล้ว360 ทองสำหรับเนื้อแต่ละชนิด15 ส่วนละ 360 gold dash. Ahem, sure, 15 360 portions of gold each type is fine. Whoa, guess I can't expect him to take 100 portions each. แฮ่มองแน่นอน15 ส่วนของแต่ละประเภทก็ไม่เป็นไรแต่ว่าฉันไม่สามารถคาดหวังให้เขารับส่วนละ100 Anyway, we made the exchange. อย่างไรก็ตามเราได้ทำการแลกเปลี่ยน I'm pretty happy to leave with more money in my item box. ฉันมีความสุขมากที่ได้มีเงินมากขึ้นในกล่องไอเทมของฉัน I have been looking forward to having offal for dinner, but I'm too tired to handle the complex process of cleaning and processing them. ฉันตั้งหน้าตั้งตารอที่จะทานอาหารมื้อค่ำอย่างรสอร่อยแต่ฉันเหนื่อยเกินกว่าจะจัดการกับกระบวนการที่ซับซ้อนในการทำความสะอาด Dinner would have และ to แปร be รูปมัน something quick and simple, but tomorrow. อาหารเย็นจะต้องเป็นอะไรที่รวดเร็วและเรียบง่ายแต่ในวันพรุ่งนี้ Yes, I shall definitely eat offal tomorrow. ใช่ฉันจะได้กินของอร่อยในวันพรุ่งนี้แน่นอน Total gold equals 87,865 coins. ทองคำทั้งหมดเท่ากับ 87,865 เหรียญ